C'était mon dernier jour d'école. Désormais, je suis armé pour la nouvelle vie qui m'attend, car j'ai appris 1000 choses. Lire, écrire, compter, parler, écouter. D'autres humains se sont associés à mon maître pour m'apprendre une autre règle primordiale qui régit l'enfance, le silence. Terne aux premiers cris de bébé braillard qui casse le sommeil des dormeurs. Glisser quelques mots quand les adultes reprennent leur souffle ou lorsqu'ils n'ont plus rien à dire. Silence à table, silence sous les draps, silence dans les rangs, silence sur les bancs, silence à l'église, silence pendant la sieste. Tais-toi, chut, tu parleras après moi. Ces ordres ont émaillé mes longues années d'apprentissage à la vie où parler était une faveur, être écouté un privilège. Plus tard, le silence a fini par montrer ses avantages en donnant aux échanges une dimension supplémentaire. Silence désapprobateur, silence de celui qui ne dit mot qu'on sent, silence interrogatif, silence agressif, silence pour chercher une réplique qui ne vient pas, silence d'indécision, silence pour paraître plus intelligent qu'on est, silence attendu, silence d'entendu, silence de sous-entendu, silence, silence. Compagnon de route discret, le silence m'a aidé à franchir sans le savoir, sans le vouloir, la dernière porte de l'enfance. J'étais l'un des enfants d'une petite colonie de vacances qui avait élu domicile dans un hôtel désaffecté d'un village de montagne. Garçons et filles étaient séparés. Il n'était pas question de se rencontrer en tête à tête. Monsieur le curé veillait aux bonnes mœurs de ses ouailles. Et pourtant, les yeux de Micheline, sombres comme la nuit, recherchaient mon regard. À l'heure du déjeuner au réfectoire, les tables étaient séparées par un vide infranchissable. Cette distance qui rendait ma bien-aimée inaccessible constituait une excuse à ma paralysie. C'est pourquoi mes copains et ses copines avaient imaginé un stratagème sans échappatoire. Nous allions enfin pouvoir nous aventurer dans ces contrées inconnues qui suivent le jeu des regards. Elle devait se lever avec une carafe vide et aller au sanitaire pour la remplir. À quelques secondes d'intervalle et sous le même prétexte, je n'avais qu'à la rejoindre pour concrétiser notre aventure. Quand elle se leva, j'étais prise au piège. Un sournois coup de coude dans les côtes me propulsa vers mon destin. Je ne pouvais plus reculer sous peine de passer pour un dégonflé. Par une brûlante journée d'août, loin des cris et le cœur battant, j'ai franchi d'un seul pas l'abîme qui sépare le monde des enfants de celui des adultes. Sans mot dire, j'ai retrouvé Micheline, ma petite brunette à l'allure de garçon, les cheveux longs en plus. Je me souviens du silence qui a précédé le moment où j'ai plongé mes yeux dans ce regard de braise qui m'invitait à cueillir mon premier baiser. J'ai voulu reproduire le geste de Gary Cooper prenant dans ses bras Ingrid Bergman dans « Pour qui sonne le glas ?» et me suis lancé vers sa bouche tel un plongeur qui met fin à sa peur en catapultant son corps dans l'espace. Le temps s'est arrêté, des secondes interminables d'hyperlucidité, puis les dents sur qui s'entrechoquent comme l'impact du téméraire quand il fend la mer. Ma lèvre éclate et laisse couler un filet de sang. Je relève la tête, les yeux de Micheline sont restés ouverts tout au long du baiser. Son regard me dévoile ses pensées. Je découvre son émoi. Je me tais, moi aussi, Je me tais, moi aussi, pour lui faire entendre le silence de mes sentiments. Nos cœurs s'arrêtent ou s'affolent, nous ne savons plus. Nous vivons un instant d'éternité où se taire en dit plus que tout dire. Je contemple sa bouche pourpre et charnue qui reste close. Elle brille de nos salives emmêlées. J'essuie mes lèvres avec un mouchoir qui se rosit de mon sang. Témoin chaud, salé, écarlate comme l'amour, que je suçote et qui me murmure « Non, tu n'as pas rêvé ». À notre retour dans le réfectoire, j'ai exhibé mon mouchoir devant mes copains incrédules. Trophée d'un premier baiser gagné et ramené pour eux, j'ai répondu à leurs questions, bien sûr. Mais j'ai inventé les 1000 gestes que j'aurais dû faire, les caresses de la langue que je n'ai pas données, les effluves de son corps que je n'ai pas senti. Micheline me regarde de loin, silencieuse, déçue de me voir révéler à tout venant nos moindres secrets.
J'ai bavardé, péroré, plastronné, sans me douter que la parole me permettait de ne rien dire de mon amour d'enfant, comme l'aurait fait mon silence. Merci. Très bien.